Hola, mi nombre es Mr. Músculo, es decir, Alberto, Alberto Hernández Palma. La noche de hoy les traigo la escena de la obra de teatro Romeo y Julieta por William Shakespeare. Los personajes: Scala, príncipe de Verona; París, pariente del príncipe; Montesco, Capuleto, un anciano de la familia Capuleto; Romeo, hijo de Montesco; Mercucio, amigo de Romeo; Benvolio, sobrino de Montesco; Teobaldo, sobrino de Capuleto; Fray Lorenzo; Fray Juan, de la Orden de San Francisco; Baltasar, criado de Romeo; Sansón, Gregorio, criados de Capuleto; Pedro, criado de el ama de Julieta; Abraham, criado de Montesco; un boticario; tres músicos; dos pajes de París; un oficial; Lady Capuleto; Lady Montesco; Julieta, hija de Capuleto; la nodriza de Julieta; ciudadanos de Verona; alguaciles, guardias, enmascarados, etc. Coro. Escena de Verona en Mantua, pero no particular. Yo les voy a redactar los diálogos de Julieta, porque se me hacen, me resultan muy atractivos. Prólogo. Entra el coro. Coro. En la bella Verona, donde situamos nuestra escena, dos familias de igual nobleza, arrastradas por antiguos odios, se entran a nuevas turbulencias, en que la sangre patricida manchará las patricidas manos de la raza fatal de estos dos enemigos. Vino al mundo, con lado funesto, una pareja amante, cuya infeliz lastimosa ruina llevará también a la tumba las dimensiones de sus parientes. El terrible episodio de su fatídico amor, la presencia del encono de sus allegados, al que solo es capaz de poner término la extinción de su descendencia, va a ser durante las siguientes 2 horas el asunto de nuestra representación. Si nos prestáis atento oído, lo que falte aquí tratará de suplirlo nuestro esfuerzo. Eso fue el coro. Sale el coro. Entra Julieta. Julieta, ¿quién me llama? Señora, aquí estoy. Dime qué sucede. Cállate ya, te lo suplico.
Aún no he pensado en tanta honor. Lo pensaré si es que el ver dispone a amar, pero el dardo de mis ojos solo tendrá la fuerza que le preste la obediencia. En escena cuarta, una calle, Romeo, Mercucio, Benvolio y enmascarados en teas encendidas, con teas encendidas. Escena quinta. Salón en casa de Capuleto. Músicos y criados. En la escena quinta no mencionan a Julieta, pero acabo de darle vuelta a las páginas y sí, termina apareciendo en la escena quinta. Y dice: el peregrino ha errado la senda, aunque parece devoto. El palmero solo ha de besar manos de santo. Los labios del peregrino son para rezar. El santo oye con serenidad las súplicas. En mis labios queda la marca de vuestro pecado. Besáis muy santamente. Ven aquí, nodriza. ¿Sabes quién es este mancebo? Y aquel otro que sale. Y el que va detrás, aquel que no quiere bailar. Pues trata de saberlo. Y si es casado, el sepulcro será mi lecho de bodas. Amor nacido del odio, demasiado pronto te he visto sin conocerte, demasiado tarde te he conocido. Quiere mi negra suerte que consagre mi amor al único hombre a quien debo aborrecer. Versos que me dijo uno bailando. Acto segundo. Entra el coro. Coro. Una antigua pasión yace ahora en su lecho de muerte y un joven afecto aspira a su herencia, la beldad por quien el amor
gemía y anhelaba morir. Comparada con la tierna Julieta, aparece sin encantos. Romeo ama el presente de nuevo y es correspondido. Uno y otro amante se han hechizado igualmente con su mirar, pero él tiene que dolerse con su enemiga supuesta y ella con robar de su anzuelo peregrino el dulce cebo de la pasión. Él, mirado como adversario, carecerá de entrada para pronunciar esos juramentos que acostumbran los apasionados, y ella, como él amorosa, tendrá mucho menos recursos para verse doquier con tu bien querido. Pero la pasión les presta poder y la ocasión les ofrecerá los medios de acercarse, compensando sus angustias con dulzuras extremas. Sale. Escena primera. Una plaza pública cerca del jardín de Capuleto, Romeo, Benvolio y Mercucio. Escena segunda. Jardín de Capuleto. Entra Romeo. Julieta aparece arriba en la ventana. Ay de mí. Romeo, Romeo. ¿Por qué eres tú, Romeo? ¿Por qué no reniegas del nombre de tu padre y de tu madre? Y si no tienes valor para tanto, ámame. Y no me tendré por Capuleto. No eres tú mi enemigo. Es el nombre de Montesco que llevas. ¿Y qué quiere decir Montesco? No es pie ni mano, ni brazo, ni semblante, ni pedazo de alguno de la naturaleza humana. ¿Por qué no tomas otro nombre? La rosa no dejaría de ser rosa y de esparcir su aroma, aunque se llamase de otro modo. Igual suerte, mi querido Romeo. De igual suerte, mi querido Romeo, aunque tuviese otro nombre, conservaría todas las buenas cualidades de su alma, que no le vienen por herencia. Deja tu nombre, Romeo, y a cambio de tu nombre, que no forma parte de ti, toma todo lo mío. ¿Y quién eres tú? En medio de las sombras de la noche. ¿Vienes a sorprender mis secretos? Pocas palabras son las que aún he oído de esa boca, y sin embargo, te reconozco. ¿No eres Romeo? ¿No eres de la familia de los Montescos? ¿Cómo has llegado hasta aquí y para qué?
Las tapias del jardín son altas y difíciles de escalar, y aquí podrías tropezar con la muerte, siendo quien eres, si alguno de mis parientes te hallase. Si te encuentran, te matarán. Yo daría un mundo porque no te descubrieran. ¿Y quién te guió aquí? Si el manto de la noche no me cubriera, el rubor de mi virgen subiría a mis mejillas. Si el manto de la noche no me descubriera, el rubor de virgen subiría a mis mejillas, recordando las palabras que esta noche me has oído. En vano quisiera corregirlas o desmentirlas. Resistencias vanas, ¿me amas? Sé que me dirás que sí y que yo lo creeré. Y sin embargo, podría faltar a tu juramento porque dices que Júpiter se ríe de los perjurios de los amantes. Si me amas de veras, Romeo, dilo con sinceridad. Y si me tienes por fácil y rendida al primer ruego, dímelo también, para que me ponga esquiva y desdeñosa, y así tengas que rogarme. Mucho te quiero, Montesco, mucho, y no me tengas por liviana. Antes he de ser más firme y constante que aquellas que parecen desdeñosas porque son astutas. Confesaré que más disimulo hubiera aguardado contigo si no me hubieses oído aquellas palabras que, sin pensarlo yo, te revelaron todo el ardor de mi corazón. Perdóname. Y no juzgues ligereza este rendirme tan pronto. La soledad de la noche lo ha hecho. No jures por la luna, que en su rápido movimiento cambia de aspecto cada mes. No vayas a imitar su inconstancia. No hagas ningún juramento. Si acaso, jura por ti mismo, por tu persona, que es el Dios que adoro y en quien he de creer. No jures, aunque me llene de alegría el verte. No quiero esta noche oír tales promesas que parecen violentas y demasiado rápidas. Son como el rayo que extingue. Son como el rayo que se extingue, apenas aparece. Aléjate ahora. Quizá cuando vuelvas haya llegado a abrirse, animado por las brisas del estío. El capullo de esta flor, adiós, y ojalá aliente tu pecho en tan dulce calma como el mío. ¿Y qué satisfacción puedo darte esta noche? Te la di antes de que tú acertaras el pedírmela. Lo que siento es no poder dártela otra vez. Sí, para dártela otra vez, aunque eso fuera codicia de un bien que tengo ya, pero mi afán de dártelo, todo es tan profundo y tan sin límite como los abismos de la mar. Cuanto más te doy, más quisiera darte. Pero oigo ruido dentro. Adiós. No engañes mi esperanza. La nodriza la llama desde adentro. Nodriza, allá voy. Guárdame fidelidad, Montesco mío. Espera un instante que vuelvo enseguida. Sale. Julieta vuelve a asomarse a la ventana.
Solo te diré dos palabras. Si el fin de tu amor es honrado, si quieres casarte, avisa mañana al mensajero que te enviaré. ¿Cómo y cuándo quieres celebrar la sagrada ceremonia? Yo te sacrificaré mi vida y te seguiré por el mundo como a mi dueño y señor. Ya voy, pero si son perversas tus intenciones, te suplico que... Voy enseguida. Te suplico que desistas de tu empeño y me dejes a solas con mi dolor. Mañana irá el mensajero. Buenas noches. Otra vez a la ventana. Romeo, Romeo. Oh, si yo tuviera la voz del cazador de cetrería para llamar de lejos a los halcones. Si yo pudiera hablar a gritos, penetraría mi voz hasta que la gruta de mi ninfa eco y llegaría a ensordecerla pidiendo en nombre de mi Romeo. Romeo, ¿a qué hora irá mi criado mañana? No faltará. Las horas se me harán siglos hasta que esa llegue. No sé para qué te he llamado. Con el contento de verte cerca, me olvidaré eternamente de lo que pensaba, recordando tu dulce compañía. Ya ese día, vete. Pero no quisiera que te alejara más que el breve trecho que consiente alejarse del pajarillo, la niña que lo tiene sujeto de una cuerda de seda y que a veces lo suelta de la mano y luego lo toma ansiosa y le vuelve a soltar. ¿Y qué quisiera yo sino que lo fueras? Aunque recelo en mis caricias, habían de matarte. Adiós, adiós. Triste es la ausencia y tan dulce la despedida, que no sé cómo arrancarme de los hierros de esta ventana. Es una tercera. Celda de Fray Lorenzo. Entra Fray Lorenzo con una cesta. Entra Romeo. Es una cuarta, una calle. Entran Benvolio y Mercucio. Llega Romeo. Cena quinta, jardín de Capuleto. Entra Julieta. El reloj daba las 9 cuando envié la nodriza y dijo que antes de media hora volvería. ¿No lo habrá encontrado? Pero sí, qué torpe y perezosa. Solo el pensamiento debería ser mensajero del amor. El correr más que los rayos del sol cuando ahuyenta las sombras de los montes. Por eso pintan al amor con alas. Ya llega el sol a la mitad de su carrera.
3 horas van pasadas desde las 9 y las 12, y él no vuelve todavía. Si ya tuviera sangre juvenil y alma, volvería con las palabras de su boca. Pero la vejez es pesada, como un plomo. Aparece una nodriza y Pedro. Gracias a Dios que viene. Nodriza mía, querida nodriza, ¿qué noticias traes? ¿Hablaste con él? Que se vaya Pedro. Y bien, nodriza querida, qué triste estás. ¿Acaso traes malas noticias? Dímelas, a lo menos con rostro alegre. Y si son buenas, no las eches a perder con esa mirada huraña. Tuvieras tus huesos, tú y yo mis noticias. Habla por Dios, nodriza mía. ¿Cómo sin aliento cuando te sobra para decirme que no lo tienes? Menos que en volver a decir, tardarías en darme las noticias. ¿Las traes buenas o malas? Calla, calla. Eso ya me lo sabía yo, pero ¿qué hay de la boda? Dímelo. Muchos siento tus males, pero acaba de decirme, querida nodriza, lo que te contestó mi amor. ¿Mi madre? Allá adentro. Vaya una pregunta. Pero qué confusión. ¿Es en suma lo que te dijo Romeo? Sí. Y yo a mi facilidad, y yo a mi felicidad, nodriza mía, sale. Escena sexta, celda de Fray Lorenzo, Fray Lorenzo y Romeo. Sale Julieta. Buenas tardes, reverendo confesor. Por eso lo he incluido en el saludo, si no, pecaría él de exceso de cortesía. El verdadero amor es más pródigo en obras que en palabras, más rico en la esencia que la forma. Solo el pobre cuenta su caudal. Mi tesoro es tan grande que yo no podría contar ni siquiera la mitad. Acto tercero. Escena primera. Plaza de Verona. Entra Mercucio, Benvolio, un paje y criados. Vuelve a entrar Teobaldo. Perdón. Vuelve Teobaldo. Vuelve a entrar Teobaldo. Acude gente. Entra el príncipe con sus guardias, Montesco, Capuleto, etc. Escena segunda. Jardín en casa de Capuleto, Julieta y la nodriza. Corred. Corred a la casa de Febo, alados corceles del sol, el látigo de Faetón os lance al ocaso.
Venga la dulce noche a tender sus espesas cortinas. Cierra, oh sol, tus penetrantes ojos y deja que en el silencio venga a mí mi Romeo. E invisible se lance en mis brazos. El amor es ciego y ama la noche. Si a su luz misteriosa cumple sus citas los amantes, ven, majestuosa noche, matrona de humilde y negra túnica, y enséñame a perder en el blando juego, donde las vírgenes empeñan su castidad. Cubre con tu manto la pura sangre que arde en mis mejillas. Ven, noche, ven, Romeo. Tú que eres mi día en medio de esta noche, tú que antes sus tinieblas pareces un poco de nieve, pareces un copo de nieve sobre las negras alas del cuervo. Ven, tenebrosa noche, amiga de los amantes, y devuélveme a mi Romeo, y cuando muera, convierte tú cada trozo de su cuerpo en una estrella relumbrante que sirve de adorno a tu mano, que sirve de adorno a tu manto, para que todos se enamoren de la noche, desenamorándose del sol. Ya ha adquirido el castillo de mi amor, pero aún no lo poseo. Ya estoy vendida, pero no entregada a mi señor. ¿Qué día tan largo como víspera de domingo para el niño que ha de entrenar en él, ha de estrenar en él un traje nuevo? Pero aquí viene mi nodriza y me traerá noticias de él. Toda lengua que pronuncie tan solo el nombre de Romeo habla con elocuencia celestial. Llega el ama con unas cuerdas. ¡Ay, Dios! ¿Qué sucede? ¿Por qué retuerce las manos? ¿Pero cabe en el mundo tal maldad? ¿Y quién eres tú, demonio, que así vienes a atormentarme? Suplicio igual solo debe de existir en el infierno. Dime, ¿qué pasa? ¿Se ha matado Romeo? Dime que sí, y esta palabra basta. Será más homicida que mirada de basilisco. Di que sí o que no, que vive o que muere. Con una palabra puedes calmar o serenar mi pena. Estalla, estalla, corazón mío, estalla, ojos míos. Ya seréis desde ahora en prisión tenebrosa, sin volver a ver la luz del día. Tierra, vuelve a la tierra, solo resta morir. Y que tú mismo túmulo cubran mis restos y los de Romeo. Pero qué confusión es esta. ¿En qué me pones? ¿Dices que Romeo ha muerto? ¿Y que ha muerto Teobaldo? Mi dulce primo, toquen pues las trompetas del juicio final. Si esos dos han muerto, ¿qué importa que vivan los demás? Por Dios. ¿Con que Romeo derramó la sangre de Teobaldo? Alma de serpiente, oculta bajo capa de flores. ¿Qué dragón tuvo jamás tan espléndida gruta? Hermoso tirano, demonio angelical, cuervo con plumas de paloma, cordero rapaz como lobo,
materia vil de forma celeste, santo maldito, honrado criminal. ¿En qué pensabas, naturaleza de los infiernos, cuando encerraste en el paraíso de este cuerpo el alma de un condenado? ¿Por qué encuadernaste tan bellamente un libro de tan perversa lectura? ¿Cómo en tan magnífico palacio pudo habitar la traición y el dolor? Maldita la lengua que tal palabra osó decir. En la noble cabeza de Romeo no es posible deshonra. En su frente reina el honor como soberano monarca. Que nadie, que necia yo que antes decía mal de él. ¿Cómo he de decir mal de quién es mi esposo? Mató a mi primo, porque si no, mi primo lo hubiera matado a él. Atrás, lágrimas mías, tributo que erradamente ofrecí al dolor en vez de ofrecer al gozo. Vive mi esposo, a quien querían dar muerte, y su matador yace por tierra. ¿Por qué llorar entonces? Pero creo haberte oído otra palabra que me angustia mucho más que la muerte de Teobaldo. En vano me esfuerzo por olvidarla. Ella pesa sobre mi conciencia. ¿Cómo puede pensar en el alma de tu culpable el remordimiento? Tú dijiste que Teobaldo había sido muerto y Romeo desterrado. Esta palabra, desterrado, me pesa más que la muerte de 10.000 Teobaldos. ¿No basta con la muerte de Teobaldo? ¿O es que las penas se deleitan con la compañía y nunca vienen solas? ¿Por qué cuando dijiste, ha muerto Teobaldo, no añadiste tu padre o tu madre o los dos? Aún entonces no hubiera sido mayor mi pena, pero decir, Romeo desterrado, esta palabra basta para acusar la muerte a mi padre y a mi madre y a Romeo y a Julieta. Desterrado Romeo, dime, ¿podrá encontrarse término o límite a la profundidad de este abismo? ¿Dónde están mi padre y mi madre? Dímelo. Ellos con su llanto enjugarán las heridas. Yo entre tanto lloraré por el destierro de Romeo. Toma tú esa escalera, a quien su ausencia priva de su dulce objeto. Ella debía haber sido camino para mi lecho nupcial, pero yo moriré virgen y casada. Adiós, escala de cuerda, adiós, nodriza. Me espera el tálamo de la muerte. Dale en nombre mío esta sortija y dile que quiero oír su potrera despedida. Escena tercera. Celda de Fray Lorenzo, Fray Lorenzo y Romeo. Escena cuarta. Una sala en casa de Capuleto. Capuleto, su mujer, la nodriza y criados. Escena quinta. Galería cerca del cuarto de Julieta, con una ventana que da al jardín. Romeo y Julieta. ¿Tan pronto te vas? Aún tarda el día. Es el canto del ruiseñor, no el de la alondra, el que se resuena. Todas las noches se posa a cantar en aquel granero. Es el ruiseñor, amado mío.
¿No es esa la luz de la aurora? Te lo aseguro. Es un meteoro que desprende de su lumbre el sol para guiarte en el camino de Mantua. Quédate. ¿Por qué te vas tan pronto? Sí, vete, que es la alondra la que canta con voz áspera y destemplada. Y dice que son armoniosos sus sones cuando a nosotros viene a separarnos. Dicen que cambia de ojos como el sapo. Ojalá cambiara de voz. Maldita ella que me aparta de tus atractivos. Vete, que cada vez se clarea más la luz. Entra la nodriza. ¡Nodriza! Se va por la escala. ¿Te vas? Mi señor, mi dulce dueño, dame nuevas de ti todos los días, a cada instante. Tan pesados corren los días infelices que temo envejecer antes de volver a ver a mi Romeo. ¿Crees que volveremos a vernos? Por Dios. Qué negros presentimientos alberga mi alma. Parece que te veo difunto en una tumba. ¿Aquel es tu cuerpo o me engañan los ojos? Se va. Oh, fortuna, fortuna. La humanidad te acusa de inconstante. Si inconstante eres, ¿qué tienes que hacer con Romeo, cuya lealtad es notoria? Sí, sé inconstante, fortuna, pues que así alimentaré la esperanza de que no lo retendrás largo tiempo, volviéndolo a mi lado. ¿Quién me llama? Madre, ¿estás despierta todavía o te levantas ahora? ¿Qué novedad te trae a mí? Entra Lady Capuleto. No me siento bien. Dejadme llorar tan dura suerte. Llorando la pérdida, lloro también al amigo. ¡Qué infame madre! Aparte, ¿cuánta distancia hay entre él y un infame alto? Yo lo perdone como lo perdono yo, aunque nadie me ha angustiado tanto como él. Sí, y donde mi venganza no pueda alcanzarle, yo quisiera vengar a mi primo. Satisfecha no estaré mientras no vea a Romeo muerto, señora. Si hayas alguno que se comprometa a darle el veneno, yo misma lo prepararé. Y cuando que lo reciba Romeo, podrá dormir tranquilo. Hasta su nombre me es odioso cuando no le tengo cerca para vengar en él la sangre de mi primo. Buena ocasión para gratas nuevas. ¿Y cuál es, señora? ¿Y qué día es ese? Pues te juro, por la iglesia de San Pedro y por San Pedro Purísimo, que no se desposará. ¿Por qué tanta prisa? ¿Casarme con él cuando todavía no me ha hablado de amor? Decid a mi padre, señora, que todavía no quiero casarme. Cuando lo haga con juramento os digo que antes será mi esposo Romeo, a quien aborrezco, que París. Vaya una noticia que me traes. Entra Capuleto y la nodriza.
¿Enorgullecerme? No. ¿Agradecer? Sí. ¿Quién ha de estar orgullosa de lo que aborrece? Pero siempre se agradece la buena voluntad, hasta cuando nos ofrece lo que odiamos. Padre mío, de rodillas os pido que me escuchéis una palabra sola. Y no hay justicia en el cielo que conozco todo el abismo de mis males. No me dejes, madre. Dilatad un mes, una semana el casamiento, o si no, mi lecho nupcial será el sepulcro de Teobaldo. Se va. Por Dios, nodriza mía, ¿qué haré? Mi esposo está en la tierra, mi fe en el cielo. ¿Y cómo ha de volver a la tierra mi fe si mi esposo no la envía desde el cielo? Aconsejadme. Consuélame, infeliz de mí. ¿Por qué el cielo ha de emplear todos sus recursos contra un ser tan débil como yo? ¿Qué me dices? ¿Ni una palabra que me consuele? ¿Hablas con el alma? Así sea. Por nada. Bueno, buen consuelo me has dado. Vete, di a mi madre que he salido. Voy a confesarme con Fray Lorenzo por el enojo que he dado a mi padre. Se va. Vieja infame, aborto de los infiernos. ¿Cuál es mayor pecado en ti? ¿Querer hacerme perjura o mancillar con tu lengua al mismo a quien tantas veces pusiste por las nubes? Maldita sea yo si vuelvo a aconsejarme de ti. Solo mi confesor me dará amparo y consuelo, o a lo menos fuerza para morir. Sal. Acto cuarto, escena primera. Celda de Fray Lorenzo y París. Así lo quiere Capuleto y yo lo deseo también. Entra Julieta. Lo seré cuando me case. Lo que ha de ser será. Con vos me confesaría si os respondiera. No os negaré que quiero al Padre. Más valdría tal confesión a espaldas vuestras que cara a cara. Poco hace mis lágrimas, no valía mucho mi rostro antes de que ellas lo ajasen. Señor, en la verdad no hay injuria, y más si se dice frente a frente. Vuestro será, quizá, puesto que ya no es mío. Padre, ¿podréis oírme en confesión o volveré al Ave María? Sale. Cerrad la puerta, padre, y venid a llorar conmigo. Ya no hay esperanza ni remedio. Padre, no me digáis que dicen tal cosa, si al mismo tiempo no descubrís en vuestra sabiduría y prudencia algún modo de evitarlo. Si vos no me consoláis, yo con un puñal sabré remediarme.
Vos, en nombre del Señor, juntasteis mi mano con la de Romeo, y antes que esta noche, y antes que esta mano, donde fue por vos estampado su sello, consienta en otra unión, o yo mancille su fe. Matáramos este hierro. Aconsejadme bien, o el hierro sentenciará el pleito que ni vuestras canas ni vuestra ciencia sabe resolver. No os detengáis, respondedme o muero. Padre, a cambio de no casarme con París, mandadme que me arroje de lo alto de una torre, que recorra un camino infestado por bandoleros, que habite y duerma entre serpientes y osos, o en un cementerio entre huesos humanos que crujan por la noche y amarillas calaveras, o enterradme con un cadáver reciente. Todo lo haré, por terrible que sea, antes que ser infiel al juramento que hice a Romeo. Ay, mamacita, que Dios te tenga en su santa gloria. Hechicera golondrina. Julieta, dame el frasquito y no hablemos de temores. Dios me dé valor, aunque ya lo siento en mí. Adiós, padre mío. Sale. Escena segunda. Casa de Capuleto. Capuleto, su mujer, la nodriza y dos criados. Entra Julieta. En la confesión, donde me arrepentí de haberos desobedecido, Fray Lorenzo me manda que os pida perdón, postrada a vuestros pies. Así lo hago, y desde ahora prometo obedecer cuanto me mandaréis. Vi a ese caballero en la celda de Fray Lorenzo y le concedí cuanto podía concederle mi amor sin agravio del decoro. Nodriza, ven a mi cuarto para que dispongamos juntas las galas de desposada. Se va Julieta y el ama. Escena tercera. Habitación de Julieta y Julieta y su madre. Sí, ama, sí. Ese traje está mejor, pero yo quisiera quedarme sola esta noche para pedir a Dios en devotas oraciones que me ilumine y guíe en este estado tan lleno de peligros. Entra Lady Capuleto. No, madre. Ya estarán escogidas las galas que he de vestir mañana. Ahora quisiera que me dejaseis sola y que la nodriza velase en vuestra compañía, porque es poco el tiempo y falta mucho que disponer. Se va. Adiós. ¿Quién sabe si volveremos a vernos? Un miedo helado corre por mis venas. Y si apaga en mí el aliento vital, les diré que vuelvan, ama, pero ¿para qué llamarla? Yo sola debo representar esta tragedia. Ven a mis manos, frasquito. Y si este licor no produce su efecto, ¿podría yo que ser esposa del conde? No. No, jamás. Tú sabrás impedirlo. Aquí,
Aquí lo tengo guardado, señalando el puñal. Y si este licor fuera un veneno preparado por el fraile para matarme y eludir su responsabilidad por haberme casado con Romeo. Pero mi temor es vano. Si dice que es un santo, si dicen que es un santo, lejos de mí tan ruines pensamientos, y si me despierto encerrada en el ataúd, antes de que vuelva Romeo, qué horror. En aquel estrecho recinto sin luz, sin aire, me voy a ahogar antes de que él llegue. Y la espantosa imagen de la muerte, y la noche, y el horror del sitio, la tumba de mis mayores, aquellos huesos amontonados por tantos siglos, el cuerpo de Teobaldo que está en putrefacción muy cerca de allí. Los espíritus que, según dicen, interrumpen de noche. El silencio de aquella soledad. Ay, Dios mío, ¿no será fácil que al despertarme, respirando aquellas emanaciones, oyendo aquellos lúgubres gemidos que suelen entorpecer a los mortales, aquellos gritos semejantes a las quejas de la mandrágora cuando se la arranca del suelo? ¿No es fácil que yo pierda la razón y empiece a jugar en mi locura con los huesos de mis antepasados, o a despojar de su velo fúnebre, el cadáver de Teobaldo, o a marcharme el cráneo con los pedazos del esqueleto de alguno de mis ilustres mayores? Ved, es la sombra de mi primo, que viene con acero desnudo, buscando a su matador, Romeo. Detente, Teobaldo. A la salud de Romeo, bebe. Escena cuarta. Casa de Capuleto. La señora y el ama. Entra Capuleto. Entran varios criados con asadores, leños y canastas. Vuelve a entrar la nodriza. Escena quinta. Aposentos de Julieta. Julieta en su lecho. Entra la nodriza. Escena quinta. Aposentos de Julieta. Julieta en su el lecho, entra la nodriza. Entra Lady Capuleto. Entra Capuleto. Entra Fray Lorenzo, Paris y músicos. Se van. Entra Pedro. Acto quinto, escena primera, calle de Mantua, Romeo y Baltasar. Entra Baltasar. Sale el boticorio. Salen. Escena segunda, celda de Fraile Lorenzo, Fray Juan y Fray Lorenzo. Se va. Escena tercera, cementerio, con el panteón de los Capuletos, París y un paje con flores y antorchas. Entra Romeo y Baltasar. Abren las puertas del sepulcro. Se va a caer herido París. Perdón, perdón. Entra Romeo y Baltasar. Aparte.
abren las puertas del sepulcro. Pelean. Se va a caer herido París. Toma el frasco de veneno. Bebe. Muere. Llega Fray Lorenzo. Entra en el sepulcro. Despierta Julieta. Padre, ¿dónde está mi esposo? Ya recuerdo dónde debía yo estar. Allí estoy. Y allí estoy. Pero, ¿en dónde está Romeo, padre mío? Se va. Yo aquí me quedaré, esposo mío. Mas, ¿qué veo? Una copa tiene en las manos, con veneno ha apresurado su muerte. Cruel. No me dejó ni una gota que beber. Pero besaré tus labios que quizás contienen algún resabio del veneno. Él me matará y me salvará. Lo besa. Tus labios están calientes todavía. Dentro. Siento pasos. Necesario es abreviar. Toma el puñal de Romeo. Dulce hierro, descansa en mi corazón mientras yo muero. Se hiere y cae sobre el cuerpo de Romeo. Entra la ronda y el paje de París. Vuelve a entrar algunos guardias con Baltasar. Entran otros con Fray Lorenzo. Llega el príncipe y sus guardias. Entran Capuleto, su mujer, etc. Llegan Montesco y otros. Estrechan la mano de Montesco. Se van todos. Y fin de la obra de teatro de Romeo y Julieta de William Shakespeare. Romeo y Julieta, William Shakespeare. En la bella Verona, dos familias, los Montescos y los Capuletos, se pelean sin considerar las consecuencias de un odio inexplicable. Hombres, mujeres, sirvientes de uno y otro bando, se demuestran el desprecio mutuo en las calles. La joven Julieta, hija de los Capuleto, cumple 15 años. Su padre le organiza una fiesta y su madre y su nodriza la preparan para el matrimonio. Protegido por una máscara, el joven Romeo Montesco participará en la fiesta organizada de los Capuleto. Allí conocerá a Julieta y llegará fascinado con su be y quedará fascinado y quedará fascinado con su belleza, hasta el punto de no poder contener su amor a pesar de las obligaciones familiares. El sol en el oriente, la que todo lo ilumina, Julieta quedará enamorada también de Romeo y deberá elegir entre sus obligaciones de hija y su amor de mujer, el primer amor y su fuerza, el amor como descubrimiento y verdad absoluta.
El amor que sorprende y no entiende razones. A contramano de las obligaciones, de la herencia, de lo aprendido. El amor que irrumpe, se abre camino y corre escondido, pero que amenaza a explorar y hacerse visible. ¿Hasta dónde llegarán los amantes de Verona? ¿Hasta dónde llegarán los lazos familiares y sus oídos heredados? Escrita probablemente entre 1595 y 1597, Romeo y Julieta de William Shakespeare es representada en teatros y ha sido adaptada al cine desde hace más de 400 años. Gabriela Margal. Adiós, tuyo siempre, Alberto. Alberto Hernández Palma. Músculos. Mr. Músculos. Perdón, perdón. Alberto. Alberto Hernández. Desde el bello puerto de Acapulco de Juárez, Guerrero, México. Que Dios bendiga al mundo. Amén.